aku coba pakai deh, semoga aja sih gak kenapa-napa. Duh, maafkan ya mukaku yang membulat ini. Nih, makanya sih menurutku cukup tipis-tipis aja ya, karena dia apa sih namanya, banyak gitu. Ini tinggal di total gini. Selamat datang di channel YouTube aku. Di sini aku buat konten untuk nge-review produk Nature Republic ini yang 92% ini. Banyak orang yang rekomendasiin, katanya kalau misalkan kulit kalian berjerawat terus beruntusan, katanya bagus pakai ini. Tapi menurutku sih nggak semua orang bisa pakai produk-produk yang direkomendasiin gitu. Cuma ya nggak ada salahnya sih kita untuk mencoba. Nah, singkat cerita aja, pokoknya dulu tuh wajahku tuh jerawatan parah kayak gini, dan kemudian aku mutusin untuk ke dokter. Habis itu aku habis antara 3 sampai 4 tahun tuh aku pakai krim dokter. Habis itu aku capek kan, tiap malam harus kayak nganuin muka terus. Akhirnya aku putusin untuk berhenti dari krim dokter. Nah, sehabis itu kemudian aku cari kan yang rekomendasi gimana sih caranya berhenti dari krim dokter. Terus aku cari-cari bahan-bahan alami, ya entah sih ya ini alami atau enggak ya, aku nggak tahu. Cuma sih kalau alami banget tuh biasanya pakai putih telur terus pakai madu. Cuma aku males kalau nunggu yang lama gitu ya. Dan ya kalian bisa lihat deh komposisinya ya di Google kayak gimana, karena ini banyak banget dan ada bahasa Cina-nya gitu. Dan aku nggak tahu sih ini fake atau real ya. Tapi aku ini belinya di Shopee yang kategori mall, yang menurutku mungkin kalau udah kategori mall itu pasti yang aslinya ya. Cuma ya aku nggak menutup kemungkinan, karena aku juga nggak tahu itu beneran palsu atau aslinya, nggak ngerti. Nah, habis itu aku coba pakai selama sekitar sebelum seminggu tuh ya. Pas udah dicoba dipakai kok di muka tuh bening, enak, pokoknya dingin. Kemudian kok 1 minggu pas aku di kosan, kok mukaku kok jadi beruntusan parah banget pokoknya itu. Dan sampai akhirnya aku mutusin lagi kan untuk pulang ke rumah. Mungkin nggak tahu karena pengaruh airnya beda, atau karena aku langsung berhenti dari krim dokter secara langsung, atau gimana aku nggak ngerti. Dan kemudian setelah itu aku coba terus pakai nih, karena mungkin ada sebagian orang yang pakai Nature Republic ini katanya proses detox ya. Cuma aku nggak tahu. Habis itu aku terus pakai sekitar seminggu atau 2 minggu, dan mukanya makin. Dan habis itu aku mutusin untuk berhenti, dan aku pilih untuk ke krim dokter lagi. Dan tapi tenang aja, di sini aku bakalan peragain. Tapi biasanya aku pakai masker ini buat sleeping mask. Jadi kayak misalnya sebelum tidur tuh wajib pakai ini, dan dibilas saat pas pagi hari gitu. Ini kita buka tutupnya. Dia lumayan besar ya. Dia ada 300 ml. Lumayan lah buat sebulan ya kalau makainya dikit-dikit. Dan bentuknya kayak gel kayak gini. Dan dia teksturnya kayak gini. Kayak kelihatan gak ya? Kayak gini lah. Gitu. Dan ini sih dingin dan wanginya tuh khas banget. Dan aku pengen coba pakai di muka, tapi aku takut. Tapi ya udahlah, nggak apa-apa ya. Semoganya sih nggak kenapa-napa. Nih ya, aku coba pakai deh.
semoga aja sih gak kenapa-napa. Duh, maafkan ya bapakku yang membuat ini. Nih, makanya sih menurutku cukup tipis-tipis aja ya, karena dia apa sih nek banyak gitu. Ini tinggal di total gini aja. Total. Nah, kemudian beginiin. Aku nggak mau pakai banyak-banyak karena aku takut mau aku kenapa-napa ya. Jadi aku demonstrasi aja begini. Dan ini rasanya di muka dingin banget dan nggak ada rasa panas atau gimana emang nggak ada, cuma ini rasanya cuma dingin aja dan nggak ada rasa perih atau gatel gitu, nggak ada. Cuma katanya sih ada di review orang-orang itu ngerasa ada yang mukanya kalau pakai ini gatel, mungkin karena emang gak cocok dan aku nggak tahu itu kenapa. Pokoknya cara makainya gitu aja sih, gampang. Mungkin kalau buat kayak masker cuma ditunggu 10 sampai 15 menit sih, mungkin nggak terlalu pengaruh banget ya. Jadi kayak gini, rada lengket sedikit sih, tapi nggak mengganggu banget. Pokoknya ya kalian kalau misalnya mau coba ya nggak apa-apa sih, coba-coba aja. Namanya kita mencoba, ya pasti ada resiko dan ada untungnya, ada ruginya juga. Dan pokoknya nanti aku bakalan balik lagi. Ini aku pengen bilas dulu, aku takut muka aku kenapa. Pokoknya stay tune terus. Ini setelah muka aku cuci muka, gak tahu ya ada perubahan apa enggak, kalian yang nilai. Pokoknya saran dari aku, kalau misalnya kamu punya kulit yang model macam ini kayak aku yang jerawatan kemudian kering sama sensitif, saran aku sih mending jangan. Tapi kalau misalnya emang kalian udah biasa pakai ini, ya kalian boleh coba, terserah aja sih, pokoknya terserah kalian. Dan pokoknya yang paling penting jangan lupa di like, di komen, sama di subscribe. Cepet pokoknya harus cepet. Dadah.